to wear face mask in order to travel on board Metro Express. Hand sanitizers are provided inside the train. Thank you. Li obligatwar ki port ou mask avan ki ou kapav vwayaz dan Metro Express. Ena hand sanitizer dan tou trin. Mersi. Prosenn stasion, Saint-Jean. Next station, Saint-Jean. Saint-Jean. Next station, Trianon. Prosenn stasion, Trianon. It is compulsory to wear face mask in order to travel on board Metro Express. Hand sanitizers are provided inside the train. Thank you. Li obligatwar ki port ou mask avan ki ou kapav vwayaz dan Metro Express. Ena hand sanitizer dan tou trin. Mersi. Dear passengers, for your own safety, please hold on to the yellow handrails. Thank you. Avi a tou bann pasaze, pou zot prop sekirite, atrap bann bord zone toulong traze. Mersi. Next station, Trianon. Prosenn stasion, Trianon. Trianon. Phoenix. Prosenn stasion, Phoenix. It is compulsory to wear face mask in order to travel on board Metro Express. Hand sanitizers are provided inside the train. Thank you. Li obligatwar ki port ou mask avan ki ou kapav vwayaz dan Metro Express. Ena hand sanitizer dan tou trin. Mersi. Next station, Phoenix. Prosenn stasion, Phoenix. Phoenix. Attention all passengers. This is the last station of this service. Please take all your belongings and alight at the train. Thank you. Thank you for traveling with Metro Express.